pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na Miyerkules na kahaponon, aldaw ngunyan kan sa tung mahal na inang Santa Maria, ano da itabi makalingaw, magpasalamat lamang kita, asin maghagad intercession sa oral daw na pagbuhay-buhay. Our Mother of Perpetual Help Novena, taod-taod, madadangog iyan live, digdi po sa DCGB, mga alas 5:15 o alas 5:20. Nagrespeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia, kasabay dyan ang paglaom na yaong kita sa marhay, asin ligtas na sitwasyon sa tahaw na inikan pandemya, padagos kitang manarig, asin day magpuknat nin pangadji sa amang Diyos. Na malampasan ta na ining kadipisilan, ang mga naghehelang mabulong na, asin kitang piguprotehiran, asin igoning karhayan ning salud, padagos na protehiran, imagamit ta ini susog sa kamautan kan kagurangnan. Mantang kamo dyan nagtitimo-timo nin meriendahan, nag-iimbitar kami na mag-iriba-iba kita sagod alas 5 hapon, Bicol Target, Legazpi, Albay, Daraga, Bicol. Pati na po sa mga nasa luwas kan Rehiyon 5 na pinag-abot kan sa muyang fuerza. Kasabay naman suyaon dyan sa manlain-lain na kanto kan Pilipinas, asin kan Kinaban. Nahihiling po kami asin nadadangogman sa internet, bako lang po sa radyo, pati sa internet, sabay na po ang DCGB, haloy na po yan. Hanapon lang nindo DZGB News Online. Maray na hapon hale digdi sa Pilipinas. Sige daw tabi, kung igwa kita nin mga nag-aantabay dyan, pwede na ka mo magparamdam. The number is 0961 759-0888. That's 0961-759-0888. Smart yan. Globe 0926 0156 020 0926 0156-020. Pwede man sa messenger, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Katuwang ko ang tropa siyempre, pading Al, pading Jomar, kumpadreng Jim. Si Ann, si Luen, si Renz. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control, kumpadreng Nal Baldo, the man from Santo Cristo. The home of Santo Cristo, Senyor Santo Cristo, Dap-Dap. Siyempre kan Jigs Baldo, welding shop. Yan, sinasabi. Tayo na hapon yan sa inyo tabi, Tata Jigs, dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Sa newsroom, sa muya pong malalauman sa pag-iniribman kan mga istorya, kaparteran sayang ekipahe. The ever cemental value. Igos yung cemental value dyan sa Olympic.
na manikilya. Abi ka mga aki, mga manikilya ngayon. Makinilya. Yeah. News Direct Edwin in the house. News Manager Mar, nakamonitor lang po yan. Yan man sa sayang Santo Domingo Broadcasting Center. Production Center, yaon dyan ang Angel ng DZGB, ang AM ng DZGB AM, Angel Mostaza. Si Arven Buda, si Richard sa IT. Ako po, sa indong kasarabay-sabay. Mantang kamo dyan naghanda man kan pamanggihan, an masiram nakasabay sa meriendahan. Si Pio Fernandez. Tayo na hapon. Sige. Bueno, igwa kita nin informasyon dyan sa luwas. Aramon tamo na an bulos kan mga informasyon. Alas 4:18 nin pagkahapon, kumpadreng Al, marhay na hapon, go ahead. Marhay na hapon, bali nakula man ang epekto ng Cleanliness and Beautification Program na implementar ko niyan kan gobyerno provinsyal. Si Gobernador Alphonsus Bichara, sagod sa ngunyan may standing order sa mga barangay sa paagi kan municipal asin City Agriculture's Office na i-monitor ang mga programang ini na pagilinig, magtanom sa gilid kan tinampo sa mga lugar na bakante para mapakinabangan kan mga residente asin mapagayon pa ang mga barangay. Province-wide ini asin haros 99% kan mga barangay ang nag-obserman. May evaluation team na binilog sa probinsya para iyoan magpipili ng mga barangay na pwedeng matakwanin premyo. So mga evaluators, kumpadreng Al. Opo, sabi Panikpio na iguayan ibigtagamang premyo ang gobyerno provinsyal. Sa ngunyan, bilang epekto ka ni talagang dinisideran man kanibang mga barangay, malakani na mariparo sa urban asin rural areas akan mga barangay na talagang magayono na ang sitwasyon sa mga barakanting lugar sa gilid kan tinampo. Nagkataranuman ini asin nalinig magayonon ta nagpurong karas sa mga purak mo niyan ba rin nagkuran-uran baga. Kaya maski sa na barangay ko niyan mahiling mo at mga gilid kan tinampo manlaylay ng kolor na mga burak. Kaya magayon sabi ka mga obserbador ang siring man na programa kang probinsya at least naliligan na mapapakinabangan pa kung magburong sa mga tanom-tanom gunayon dyan asin di pa paano ining mga burak na nagkapagayon sa gilid kan tinampo. Aram mo, kumpadreng Al, halos urual daw. So, evaluating team, nakakalibot sa good maski sa harara yung barangay, titukad ninda tabi. Totoo yan, sabi Panikpio, and yan ang yan, dahil sa suportado yan, kan mga sa agriculture man, city at municipal agriculture, na monitor ta, yaon ang sa indang pag-monitor sa gusto ninda mangga naman siyempre sa indang lugar. Iyo, oho. Okay pa rin, ang informasyon, tigdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al, sa istorya hali dyan sa palibot. Sige po, yan. So, AFB, Albay for Beautification Program. Yan baga, kumpadreng Al, sa Indo, kagayon adi. O dyan sana sa entrada, digdi ka mo maagi sa may DCGB, lusot na dyan sa iyan na junction maghali sa Rizal pa di ano. Entrada purok tres yan kandap-dap ka gayunan kun dyan kan mga dekorasyon. Simplehon lang Diit na creativity talaga yung mga barangay naggarayon an dai na itong subasta sa nabagano pa de. Pahiling mga barangay ngunyan kompleto kan mga
ornamentals na yan dyan, nakasabit sa mga kudal, igwanin pinturaan mga pavement, igwanin mga flowering ornamentals. Yan, tabi, magayon. Coupled with the program ni Congressman Joey na edible landscaping. Yan, partner yan eh. So, edible landscaping, para duman sa mga posibleng pakinabangan baga kaunon. So, beautification itong magaan-gaan lamang na paghilingon sa mata. Marayan kapalibutan. Takon magaya-gaya sa tahaw na inikang pandemya, dapat igwa lamang kitang pangalagkalag ta sa mga barangay. Medyo magaya-gaya lamang kumpadre nga nala, no? Diyan sa dapdap, pwerte, buda iba pang mga barangay. So, mga evaluators, minahali diyan sa indang lugar diyan sa Kapitolyo, amay pa, pagkatapos sigan relibot kan, sigan evaluate tabi, pagkatapos kayan, mapaluwas na sa naning anunsyoan na provincial government kung si Saipan manggagana. May signal kita. Hali duman sa Premier Distrito Canalbay. Yan, nagtatanong. Kumpadreng Jomar Marhay na hapon, go ahead. Salamat, Pading Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Problemado nga ng lokal na gobyerno kung malilipot. Dahilan sa salang impormasyon na naipaabot sa Indakan Department of Health kumparado sa impormasyon na pigpaluwas kan Department of Health sa publiko, may koneksyon sa kaso kan COVID-19, hindi sa banuhan kan malilipot. Naka-receive in text message si Mayor Rolly Volante hali sa DOH Kasubago na igwang sarong kaso ning COVID-19 hindi sa banuhan kan malilipot. Okay. Identified nga nini as sarong babae na 31 years old na taga-barangay San Roque kan malilipot, sarong store keeper o store helper na close contact kan nagpositibo kan mga nakaliis na aldaw na taga-barangay San Jose kan malilipot na may sadiri kang tindahan. Sa madaling sabi, positive ito dyan. Oo. Pagluwas kan report kan DOH, so sa publiko baga, so sa indang website, duwa ang positive sa malilipot. Ba naman, di may discrepancy sa impormasyon na naresibikan alkalde. Di na dito ni si Mayor ta sarong nga pinodoro sa mo, pero ang pigpaluwas ninda sa publiko, duwa. Ano kung duwa mananggad? Di kaming contact tracing duman sa saro. Iyo. Nagpaabot na nagbalo na si Mayor Rolly Volante na mag-upload sa mga inda ko konsisyan, pigapudan niya dyan sa DOH, dahil nagsisimbag, Aba. pig-message niya na dahil man nagsisimbag. O paano yan? It will cause alarm talaga. Dipisil yan, kumpadreng Jomar, di ba? Iyon na nga yung problema. So, siguro, nagduurong kami kasi Mayor dahil pa na dahil pa nakalapusan 15 minutos, sundo kan mga oras na ito, dahil simbag hali sa DOH. What's happened? Sabi ka ba, what's happened? Iyon na nga niya ng concern digdi sa maging sa mga konsyal na hadit. Iyo ta. Ano nga kung ano ta nga maramang kung siya nag-positive, duman sa gabos na pig swab, Napuputol-putol, go ahead, pade. nasulamente pa de, ang pinaabot sa indang informasyon, isaro. Iyan, dapat, Kung itong pig swab. iyo, dapat Pareho ang ma-rectify contact tracing iyan. Oho, sige. So, iyo yan ang sundungo niya. Dahil pa man nagupundo si Mayor Rolly Volante sa kakukontak. Dahil lang baka ngayon maging too late na, nag-positive pala, no? To, so, mga kontak ito, kung sa'yo naman nagpararabas. Iyo nga ni, duwa kabagay, kumpadreng Jomar, mas makahadit kung talagang iyan na ipinaluwas kan DOH, bakong clerical error. Kung talagang duwa palan so nag-positive, mantalang so ipinaabot kay alkalde, saro sana. Tasain mo ito, hahanapon, daiman baga ito pinagbubuyag-yag kan DOH, ta i-render kwenta na yan sa alkalde. Sisibuton sa alkalde ka yan, siyempre sa inining saro pang ini. Yun na nga niya nangyayari ko niyan pade. Oho. Pagkatapos ka yan, nakawagas naan sa kinaaban ng impormasyon na yan. Yun na nga ni. Oh, O tapos kung ano pa, kung so halimbawa, so nag-positive,
So kontak kung serisi pa mga kontak ka ito, yaong pa ngayon taman nga makukontain na ito, tabi man positive sa kontak ninda. As per record, kan lukan na gobyerno na pinaabot sa Senate kan DOH. Kaya sundong ko niya pa din, si Mayor Oli Volante, di pa naguhungok, sana malinawan before ngayon, it's too late. Ibaga, tatama yan na pigasabi ni Alkalde Bulante. Oo. Oo. So, yung tabi pa ng sitwasyon dahil na masabutan ko niya kung nagkakaparano yan Iyo. na sarala nag-arantas na informasyon sa Sainda, kaya aram kung ansala, so nakanto Sainda, also pigpaluwas kang DOH. Yan pa di ang mga dagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. How could we be of help? Ano tabi? Yan. How could we be of help? Diyan sa istoryang an. Dahil man kita ni koneksyon sa DOH. Paano daw tabi? Imbes na kita po magbasol or what, o maghilingkan sala or kung ano nangyari, dumana kita sa aspetong matabangan ta na mai-clear ini sa sosyudad. Tadi pisil baga kumpadreng Nald, so nakaabot sa alkalde, saro sa ng positive, identified properly. Ipinaluwas man kan alkalde for the sake of general protection and general welfare. And then, so nabiglaan na sa naso alkalde, taduman sa post kan DOH, duwa ang positive sa malilipot. Sa inso, anong nangyari? May discrepancy. Makrear na ininin animosidad. Makrear na nin anxiety. So let's clear it all. Sana po DOH please, kung igwa, nakaantabay lamang dyan. Bukas man na sa muyang stasyon, telepono, ang sa kuyang number 0961-759-0888 o 0926-0156-020. Let's help it cleared accordingly. Tadi pisil yan, sisay ito. Halimbawa, ipamugtak ta, spekulasyon. Given na naigwa talagang saro padingnal, susaro na lang ang problema. Ano ito? Clerical error o talagang igwa? Or nasala lang sa pagpadara kay alkalde, nasaro lang na itaong positive na dapat palang dua. Either way, nag-create na po nin animosidad. Paano yan? So, kung igwa mananggad nin panduang positive, tagasayin ito and maka-responde according to protocols ang otoridad. And so, komunidad man, maka-likay according to protocols imposed by our medical authorities. Tabi yan, may nag-apod sa satuya si sir daw ini. Tibaad lamang igwaning connection digdi sa satuyang pinagtutukar na istorya ini. Halo, marahay na hapon tabi. Yes ma'am, si say po ini tabi. On air ka sa DCGB Ligaspi sa Bicol Target. Si say po ini. Come again. Dear po. Medyo malabo. Hello? Dear. Come again. Maybe po. Dear. Off the air. Apo. Oh, sige tabi ta. Madali sana ta. Nagaprograma kaya ako i-off the air ta ka, pero ako on the air. Dali tatibaad kon concern ini. Hello, ano tabi ito tabi? Oh. Oho. Iyo man sana pala. Pinikta kang i-on the air tabi. Dahil maning problema. Ayan, nasa imong obserbasyon tabi. Sige po, sige. Medyo bako kita conveniente kung araw kayo ng sistema na off-air so kahuron ta. Ano po ito sa obserbasyon mo? Tabi sa mga barangay? Go ahead. Kadaklan po ka mga ibang tao. Dahil yung gagamit space mo. Yan. Pagkatapos, Dapat po ipitan ng polis.
Iyo mananggad. Sain kamong lugar tabi naka-obserbar ka iyan, over? No comment na lang po. Grabing takot ni Tia sa obserbasyon. Naikamatakot. Balido man ang sa imong obserbasyon. Uy, tama po yan Dahil na nag-face mask sa iba. Peligroso tabi iyan. Sige, salamat pong maringat po ha. God bless. Tabi, sige. Yan po kuan. Sa tuyang caller, dahil na nagagaramit ki face mask. Totoo yan tabi, na kuan na obserbasyon. Tabi, adya sa malilipot, pinaka-the best, mantalang daiyan na si settle is mag-ingat po sa malilipot. Buda ba ko sa malilipot? Gabos na lugares, digdi sa tuyang palibot. Bueno, eto po muna. Pagkatapos kanin sa tuyang time check, kuro halawig naman ang parada, Oras Pilipinas, alas 4:33. An oras hatod sa Indokang. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato ka Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki pang babae o
pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang bagong jersey, Mark Kagdiwa. May bagong tapa, Stanley Ringo. Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
mina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay
Padaba niyang maray sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Si Juan talaga naman loyal sa PBN ini sabi digdi. Good AM Papa Ping. Puertiso merindalan ko. Hopyang ube. Buda Rice Coffee. Dakol ang paramati mo digdi sa Purok 7. Sipi Daraga. Sa may seminaryo from Juan, San Juan. Yogon mo an. Taod-taod naman mapulang kabayo siya. Tapos ma-switch na siya sa OKFM. Laga PBN manggiraraya no. Diyan habang gina. Sige, salamat tabi Juan San Juan. The best ka man talaga. Luway-luway sa nakan pulang kabayo ta. Dipisil, yan. Ay, may signal. May signal po dyan sa Tercer Distrito, Albay. Kumpadreng Jim, maray na hapon. Yes, salamat tabi pade. Maray na hapon sa mga para antabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, kulang ang police force sa Piodoran. Kung sa ingo niya na panahon in pandemya, kaipuhan ko tanaan police visibility sustenido para iyoan na mag-reparo kan mga taong dahil nagsusunod sa mga health safety protocols, face mask, social distancing sa mga matatawong lugar. Ang problema, mismong si Mayor Alan Arandia, nasasabutan man ang sitwasyon kan kapulisan na talagang kulang man. Bangaon mo ini sa pagkabanggi, may checkpoint pa, kaya talagang pigahanap ka na tao na police visibility, dahil man basta may tatao ka na liderato ka na Piodoran PNP sa pamamayon ni Chief of Police Carlo D. Sa pagsabing talagang kulang man ang puwersa. Kulang na kulang. Kailangan man mag-extender ini nin oras kan sa indang pagtatrabaho, sakripisyado man an sa indang mga sa indang salod sa mga panahon na ini. Kung kaya ang kagadan kan alkalde, dapat mga tao na sanaman kutanaan mag-iringat, magsurunod ay magparatagastagas na payo, turok pang Piodoran na penetrate na nin COVID virus tabi pa di. 3 unactive cases, tulo nagadana. Kakulangan na ini sa puwersa kan kapulisan, pinaabot naman kan alkalde sa karaman ni PNP Provincial Director Arnold Santiago, na kung ano ang posibilidad na madugangan ang puwersa kan na Piodoran PNP, alagad hanggang sa ngunyan, dahil pan in response, ang alangkaw na komandansya o ang PNP Provincial Command. Madidipisilan talaga, kumpadring Jim, ta sa ratio and proportion. Ang sarong pulis, ribo ang kabaing. Ribo ang sarong pulis, nakulo ng kargong taong dapat riparohon, dahil man nasusunod din ita, siguro kulang mananggad ang standing force. Ang puwersa kan PNP aros iyon agrangay kan ibang alkalde na dangugang kumangkay ni si Mayor J. Manong Hoko, nagre-request man in karagdagan na pulis, si Mayor Alan Arandia karagdagan na pulis, pero hanggang sa ngunyan mantinido nagahalat, kaya paino-ino na sana ang presenting puwersa kan Philippine National Police tabi pare. Siguro sa tao na sa naman maski daing pulis or pwede sa mga barangay, kumpadring Jimmy, papuera kan tao sa barangay, sutanod, i-aktibar ng todo. Yan. Sutanod, i-activate na. Iyo, O ngani na makatabang-tabang lamang ta. Iyo. Kulangan supply. Tala. Kulang demand kan pulis. Mamahal kayo niyang pulis. Malangkawan kani ang sweldo kan mga pulis. Tay demand. Low supply in demand. Alaga na. Bata sa Piodoran baga, ayo kaso, so naunang bitan mo baga sa Piodoran. 13. Pagkatapos duwa nagadan. Tulo nagadan. Yan. Grabe bagan bulim kan tao ngunyan. Aldaw banggit. Tapos naguruli pa sa Masbate. Roger. Yan tabi pa din. Mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadring Jim.
Sa mga dagdag na istorya, hali dyan sa Pidoran. Ano ang sitwasyon, kumpadre Nald? Sa hiling mo, pwede na kita na, kasya na yan? O day pa, igwa pa kitang minuto. Sige, pwede pa ngaya. Sige, sana ngaya dyan. Kayang-kaya pa nga. Di sige, basahon ta ining nagkapirang nag-abot na mensahe. Yan tabi sa APEC, makireparo man sa purok sa kan bariyada. Igwaning naputol gayo dyan na main line o drop wire, nagsiring da tabi ha. Purok sa kan bariyada po tabi ha. Makireparo, yan. Sabi kan saro man na texter, Sir Pio, magandang hapon. Oni po baga, pansit bato na may sabaw ang samong meriendalan. Gunmuan. More power po sa programa mo. Yan, pansit bato na ayo sabaw. Yan, tabi. Oho. Ang supply po kang kuryente sa ilawod kan dita nagpapatak sa nang sanggatos sundo 130 ang subultahe na. Solamente ilaw na sana po ang napapagana. Pakiasikaso man po tapati mga aki na papastidyo na magkaturog ta maski ventilador, maluyaho na po ba naman what's happening? Tabi grabe ang kon sa APEC Grabe ang concern na dapat na aktibaran. Yan, eto po, noarin daw tabi, tugutan ng bulangan na magbukas, taan man ako, gururang naramang, wala naman COVID-19. Ay, dahi ka kainit tabi, sala ining sa imong paniniwala, yaon pa po ang peligro kan COVID. Meron na po tayo, kamote na may tuyo with matching kape. Gunmuan. Nagmahabang nagbamati, kamote and may tuyo, buda kape. Talaga naman. Maray na kombinasyones. Kung ikatabi na nag-text ang concern mo sa nasubulang, kahirak mo man. Isibot ka. Ay nako, yaong patabi ang COVID sa bilog na kinabana. Wag tayo po mo ng ganyan. Wampa, dakul pang pangadji asin panarig sa amang Diyos na hindi kita ka na magulpi. Asin imbes matapos na yan na COVID. Pairiniksyon tabi na, pairiniksyon. Ha? O yan bagaw, dahi mabaganing mga padiday, mabaganing so mga epektong sa araw ka itong ikinatakot. Dahi mabaga. Ang kadaklan niya na, pigtakigan ta, nalipot. So normal na epekto kan bakuna, yun man sana. O sa iba, kinalintura, tayan, normal na epekto kan, nabakunahan. O, malilipot, gigutom, liluya. Dahi kung matakot ka, ang tabako na sinyal na, maraot sa epekto kan bakuna sa indo. Bako, kundi normal yan na epekto nin sarong nabakunahan. Ano? Ege po. Budaso necessary protocol sunodon. Pinaka-importante ang pangadji, panarig sa amang Diyos. Dipisil. Noarin ito so total lunar eclipse. Ngunyan, yan. Ngunyan, mataod-taod, mahihiling yan sa bilog na kinaaban sa Philippines, mahihiling ka din sa Pilipinas. Total lunar eclipse. Sabi kan mga gurang baga, so mga budos, di magluwas. Yan. Pag-arokin. Nangyayari yan pagka sa laog nin pirang taon, ha? Yan na total lunar eclipse. So, bulan, mawawara, mapipinaw, maluwas yung mga maligno. Good morning. Dahil natural phenomenon tabi yan. Natural phenomena and total lunar eclipse. Sa pangarangkan fuwersa, kumpadring Jim, pading Jomar, pading Al, Ans, Luens, Renz, Henry Boy Mata, pading Nald, Baldo Technical, News Direct Edwin, sa production, si Angel na Mustaza, Arven and Richard. Ako po si Pio Fernandez.
Masunod tulos, News Direct Edwin Peralta, kasabay si Francia, May, June, July, August, September, October, November, December. Salamat, amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa